Saluton carai, do hodiaŭ mi volas instrui al vi kiel plekti la hararon. Mi sentas min tiom bonvenita per la respondo al mia unua afiŝo antaŭ kelkaj tagoj, do mi volis rapide respondi denove kaj afiŝi denove, por ke vi sentu vin apreciita de mi. Do hodiaŭ mi instruos al vi kiel plekti la hararon. Do mi volas fari dufoje. Do unue mi disigos la hararon en du partoj. Do tio estas farita. Tio estas facile farita, pro ke ĉi tio ne estos ege ordema. Mi ne zorgos pri ĉu estas perfekta linio en la malantaŭ de la kapo. Ni comenzo, mi havas miajn duonojn de la hararon. Do, mi comenzos kun mian dekstran flankon, kaj vi prenos la hararon. Se vi volas, vi povas demeti la alian flankon, kaj nodu ĝin for de la vizaĝo, do ĝi ne estos en via... Nu, do vi ne tuŝos ĝin se vi ne volas. Do, mi komencos plekti ĉi tiun flankon, disigu ĝin en tri partoj. Tri. Kiam mi estis pli juna, mi pensis ke oni nur uzus du partoj, kaj fakte mi simple volvigus la partojn ĉirkaŭ unu la alian. Do, mi havas miajn tri partojn, kaj nun ĉi tiu estis la plej malfacila parto por mi dum jaroj, do simple ne tro zorgu pri la trian. Tenu du partoj kaj tiam metu unu al la flankoj. Mi komencas kun la plej proksima al mia kapo, do metu ĝin en la mezo de la tri. Ĉi tiu estis la mezo, sed nun estas la pli proksima, kaj tiam post la unue tiam, kaj tiam prenu la plej for, kaj denove metu ĝin en la mezo, kaj mi preskaŭ ĉiam lasos la trian parton, ĉar estas tro malfacila por mi teni. Do tiam denove prenu la proksiman kaj metu ĝin en la mezo, kaj mi ĵus alterigis la hararojn ĉe la altan parton de la nodoj. Do tiam denove prenu la foran parton kaj metu ĝin en la mezo, kaj denove la proksiman kaj la foran al la mezo, kaj la proksiman al la mezo, kaj la foran. Mi perdis miajn partojn, ili iomete intermeksis, kaj tio fuŝigas la plekton. Sed do mia plekto estas iom fuŝigita nun, do mi prenos mian tenilon, mian har tenilon, hair, tio estis angla. Do, tio ne estis tro longa, ĉar mi fuŝigis ĝin ĉi tie. Sed, denove, ni faru denove. Do, denove, vi havas la harojn ĉi tie, kaj prenu la harojn kaj disigu en tri partojn. Do, bone, bone, bone. Prenu la proksiman, la plej proksiman al la kapo, metu en la mezo, interŝanĝi, kaj tiam la malproksiman al la kapo, metu ĝin en la mezo, interŝanĝi, kaj tiam la proksiman al la mezo, kaj altirigi ĝin ĉe la plej alta parto. Do,
al la mezo kaj proksiman al la mezo kaj malproksiman al la mezo kaj tiel plu. Kaj vi simple daŭrigas tiun kaj mi kutime fuŝas la pleton ĉe la finiĝo. Do mi ne alvenas al la fino de la hararoj do mi estis finita kun la plato kaj mi nodos kun la hartenilon kaj tie yeah! Finite. Do nun mi havas miajn du harplektaĵojn kaj mi estas eĉ pli bela ol kiam mi komencis. Do, dankon por spekti. Mi estis tiom feliĉa, ke vi volis spekti ion kun mi. Mi estas ege feliĉa, ke vi ĉiuj abonis kaj komentis kaj ŝatis la filmeton. Do, faru tiujn aferojn kaj sekvu min en Twittero aŭ Instagramo se vi volas paroli al mi. Dankon por spekti kaj ĝis!